Apretar los dientes mientras dormimos, conocido como bruxismo, es mucho más común de lo que pensamos. La causa principal suele ser el estrés y la ansiedad acumulados durante el día. Aunque dormimos, el cerebro no se relaja por completo y envía señales involuntarias a los músculos de la mandíbula, provocando que rechinemos los dientes sin darnos cuenta. También puede estar relacionado con la posición al dormir, problemas dentales o un consumo excesivo de cafeína. Si al despertar notas dolor en la mandíbula, desgaste en los dientes o incluso dolores de cabeza, probablemente sufres de bruxismo nocturno. Para reducirlo, se recomiendan ejercicios de relajación, controlar el estrés, disminuir la cafeína y, en algunos casos, usar una férula nocturna indicada por el dentista.